Kan mga minasunod, Mr. Francis de la Peña, Mr. Tinoy Samar and family, Mr. J. Prebosa and family. Thanksgiving Mass and Petition Mass in honor of Divine Mercy dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Manalo and family. Siring man po misa para sa kapahingaloan kan kalag ni Floreda, dulot ni Marlene Sales and family. Day kita papabayaan kan Diyos kung makusog ang pagtubod niya to sa iya. Mayo dapat katakutan kung day kita nagdudua-dua sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipahayag niya to sa Diyos na kitadanay na nagsasarig sa iya. Makakaibahan po niya to ngunyan ang satuyang celebrante mayor, si Reverendo Padre Roy Arvin A. Rania, ang satuya pong parokyal vicar kan Diyos noon na pagkaherak. Matindog po ang gabos para sa pagpuon kan selebrasyon. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, lumapa sa indo po. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po tabi, nagkukumpisala po Sala ko sa Diyos na makakamahal. Asin sa indo mga tugang,
na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, da Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigli sa kagurangan ng Diyos. Maharak malugot sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Unawayan sa Diyos sa kaitaasan, asig sa dagang katuninongan, sa mga taong marahayan mo. Inoong amika, nilulugyami ika, sinasambami ika, pinapanguraway ni ika, pinapasalamatan ni ika. Muli ka, lako-lako, kamurawayan, katurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, katurang na aking tugtong Heso Kristo, katurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan kan hinaban, kaheraki kami. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan kan hinaban, ako aasa mo pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuong anamang, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kanurangan, ikasanaan murong kalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nagnangahas kaming magapod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso miyan Espiritu nin pag-amponin mga aki, tanganing magkanigong kaming makalaog sa panugang pamana. Uli kay Yesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin naghahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po. An enot na babasahon, nagpapasabot sa to, na kan si Propeta Elias nagdidisganar ipamati sa iya ang Diyos no na presensya, na nagtataonin kusog buot.
Mga tugang hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hadi. Naglaog silya sa lungib, tanganing magpalihis dumanin banggi. Uya, duminatong sa iya ang tataramon kan Diyos as nagsabi, nagaano ka digdi Elias? Nagsabi ang kagurangnan, magluwas ka asin magtindog sa bukid sa atubang kan kagurangnan. Uya ang kagurangnan, nagaagi. May dakula sa kamakusog na duros, na guminatak kan mga bukid asin pinasa ang mga gapo sa atubang kan kagurangnan. Mayo sa duros ang kagurangnan. Pagkatapos kan duros, naglinog. Mayo sa linog ang kagurangnan. Pagkatapos kan linog, kalayo. Mayo sa kalayo ang kagurangnan. Asin pagkatapos kan kalayo, hing-hing nin katuninungan, pagkadangog kainin ni Elias, tinahuban niya, an sa iyang lalawgon, kan sa iyang manto, luminuwas asin tuminindog siya sa bunga nga, kan groto. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan, ipahiling mo sa mo, an sa imong pagkaherak asin warasan sa mo an kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Dadangugun ko kung ano an itataram kan Diyos, tamataram an kagurangnan, nin katuninungan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya ang tabang niyang kaligtasan, tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. An karahayan buhot, asin katotoohan, nagsabatan. An kasuriputan, asin an katuninungan, nagkugusan. An katotoohan, nagsupang sa daga. An kasuriputan, nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Taan kagurangnan man nagwawaras nin karahayan, asin ang daga niyato magbubunga. An kasuriputan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan an sa iyang mga gira. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Ipinapahayag ni San Pablo ang sa iyang pagmundo sa mga tawong daiako ki Kristo. Mga tugang hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotoohan ang sinasabi ko ki Kristo. Day ako nagpuputik. Nakikipagsaksi ang konsensya ko sa Espiritu Santo. Naigwa ako nindakulang kamunduan asin daing untok nakulugan sa kong puso. Ta ikakapamibi ko kuta na ako mismo ipatunod sa sumpa suhay ki Kristo. Para sa mga tugang kong kadugo ko, susog sa laman. Sinda mga Israelita, sa indaan kamugtakan nin aki, an kamurawayan, an mga tipan, an mga pagutob, kantugon, an pagsamba asin pagpanuga, sa indaan mga patriarka, asin gikan sa indaan kay Kristo kung susugon ang laman. Siya na sa ibabaw nin gabos, Diyos inuumaw sa paman. Amen. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa kakurangan,
Han kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug gisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakapakakana niya ang mga tao, pinirit na Jesus na maglaog ang mga disipulo sa sakayan asin mag-enot sa iya sa ibong. Mantang, pinahumali niya ang mga katabuhan, pakapahumali ang mga katabuhan, nagtukad siya sa bukid, siblag sa iba. Sa pagpamibi, pinasinarom siya sana anyaon duman, ang sakayan harayo ng marhay sa baybayon. Pinapasakitan kan mga alon, ta sungsung kan duros. Ikaapat na turno nin pagtanod, pagkabanggi, nagdulok siya sa inda. Naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulos, pagkailing sa iya na naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nasindak multo. Sabi ninda, asin sa katakutan, nagkurahaw. Tulos nagsabi sa inda si Jesus, pakusuga an sa indong buot. Ako ini, dahil ka mo matakot, nagsimbag sa si Pedro. Kagurangnan, kung ika iyan, padulo ka ako sa imo, sa ibabaw kan tubig. Nagsabi, Madya, pakahiling halis sa sakayan, naglakaw si Pedro sa ibabaw kan tubig asin nagdulok kay Jesus. Alagad, pakahiling kan duros, natakot asin pagpuon, paglunod, nagkurahaw, kagurang nanligtasan ako, tulos, ginawgaw ni Jesus an sa iyang kamot, asin kinabit si Pedro. An sabi sa iya, kulang ang pagtubod. Tano ta nagduduwa-duwa ka? Pagsakat ninda sa sakayan, naghupa ang duros, si mga nasa sakayan, nagsamba sa iya, na ang sabi, totoo, aki ka kan Diyos. Mga tugang ang marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po sa paghimati kan humiliya. May saro po daang estudyante, grade 4, sabi kang lolo, Noy, ano ta, dahi ka nag-eskwela. Kalunes-lunes, dahi ka nag-eskwela. Sabi man kang aki, relax ka lang, lo. Nagpaaram man ako sa teacher ko. Pinabayaan sa nakang lolo. After 10 minutes, may nagduduman na sa harong ninda. Mga teacher, kaibahan pati si principal. Nahiling kang lolo, Noy, ano ta, nagdidirig di ang mga teachers, tapos pati si principal mo kaibahan niya, baga sa luwas. Sabi kang lolo, tago Noy. Garo may kalukuhan ka na naman na ginibo. Tago, magdumang ka sa kwarto, magkaag kang labakarang basa. Tagaro ka kalinturado. Pag iling kang lolo, palaog na si mga teachers, sabi kang lolo, sinasabat ni lolo. Sabi man kang aki, lo, ika ang day magluwas. Taano ngaya? Ang paaram ko ngaya sa inda, gadan ka. Ginadan si lolo kang estudyante. So my dear friends, gabos kita parehas sa istorya. Ang lolo may kinakatakutan, ang aki may kinakatakutan. Kita man, gabos kita, may mga personal na kinakatakutan sa satuyang pagkabuhay. Igwa pong mga iba-ibang phobia sa satuya. Igwang takot sa spiders, mga inaapod ining arachnophobia.
Igwang mga takot sa fear of heights, takot sa taas. Pag nagiling sa baba, natatakot. Fear of heights, inaapod man po ining acrophobia. Igwa man pong fear of marriage, kaya dahil nag-aagom, dahil nagpapakasal, ang apod sa inda, gamophobia. Igwa pong fear of women, takot sa babae. Garo si agom nindong, lalaki. Fear of women, ang apod kayan, gynophobia. Igwa pong pobiang agomophobia, takot sa agom. Ay, dumayo man yan, pigdagdag ko lang. Igwa man pong fear of water, takot sa tubig. Hydrophobia. Kaya, si iba sa Indo dahil nagkakarigos. Fear of water. Labar-labar lang. So, my dear friends, gabos kita minsan may phobia, may kinakatakutan, pero anong sabi ni Jesus? Interestingly, sa satuyang ebanghelyo, take courage. Dahil ka matakot. Yaon ako sa imo. Magayon po ang istorya sa satuyang enot na babasahon from the first book of Kings asin sa satuyang ebanghelyo sa ebanghelyo ni San Mateo. Halos nagkakaparehas ang istorya na naghahanap sa mahal na Diyos. In our first reading from the first book of Kings, si Say ang naghahanap sa mahal na Diyos, si Prophet Elijah. Ano to si Prophet Elijah? Sa satuyang enot na babasahon, nagpasiring siya sa Mount Horeb na sinabi sa satuyang enot na babasahon, yaon ang makusog na doros, pero mayo ang Diyos. Yaon ang kalayo, mayo ang Diyos. Yaon ang lindol, pero mayo ang Diyos. Pero sa kadikit na boses, duman ni Propeta Elisha nahiling asin namate ang presensya kan mahal na Diyos. Ano ta? Nagsakat si Propeta Elijah, Prophet Elijah, sa Mount Horeb, taninhulita, winawanted ini si Prophet Elijah ni Queen Sheba. Taano? May mga propeta kaya ito false prophets, iniman si Prophet Elijah, tunay ining propeta kan mahal na Diyos. Kaya si Elijah, he was considered as the father of all prophets. Pinagtistingan itong mga propeta kan mga Baal. Sige daw, kung kamo tunay na propeta, sabi ni Prophet Elijah, kung kiisay na offering, babagsakan ning kalayo, iyan ang tunay na propeta kan mahal na Diyos. Nagtry si mga propeta kan Baal, mayo nin nahulugan nin kalayo. Pero, kan si Prophet Elijah na, nagpamibi, itinao an offering, asin inulugan ning kalayo, hali sa langit, asin duman napahiling na si Propeta Elijah, iyo ang father of all prophets. Kaya sabi ni Propeta Elijah, kung kamo man sana mga hambugon, dapat kayo ni sa Indo, garadanon gabos. Kaya, winanted siya, kan sarong reyna, kaya si Prophet Elijah, nagpasiring sa Mount Horeb, nagpamibi, asin nagpahiling man sa iya, ang mahal na Diyos. Hinanap niya ang mahal na Diyos. Parehas po sa ebanghelyo niya, tungon yan, sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang mga apostoles, though, perminanindang kaibahan, si Kristo, kanyaon sinda sa pangpang, sa dagat, sa lake, makusuga ang doros, alon. Pero, dahil sinda nagtubod na si Jesus naglalakaw, nayaon sa atubangan nila. Natakot sinda. Anong sabi ni Pedro? Multo. Natakot sinda. Pero anong sabi ni Jesus? Dahil ka matakot, ako ini. Si Jesus. Kaya katapos-tapos ikan ebanghelyo, nakapagsabi ang mga apostoles, totoo mananggad, ika an aki kan Diyos. Ngunyan po, sa buhay ta. Parehas sa mga binasa niya, ngunyan, lambang saro sa tuya may tinatakutan. Lambang saro sa tuya may mga problemang inaagihan. Pwedeng, ngunyan, nagsisimba kita, pangirit-ngirit sa na kita, pero pag ulit ta sa harong ta,
Iwal na naman kamo kang agom nindo. Iwal na naman kamo kan mga aki nindo. Simbaga na naman kamo. May mga problema, may bayaran, may mga personal na problema. Alagad, sa satuyang mga binasa ngunyan, pinaparumdum kita kan mahal na Diyos, dai ka matakot, ang Diyos permitang kaibanan sa satuyang pagkabuhay. Sabi ni Philip Yancey, when suffering happens, it forces us to confront life in a different way than we normally do. Na depende na sa tuya kung paano niya ito aatubangon ang mga problema sa pagkabuhay. Your suffering has a purpose. It will end soon. Just be patient. Igawa pang sarong kasabihan, facing difficulties is inevitable. Learning from them is our choice, is optional. Pag may inagyan na problema, atubangon, isolve, and then, dyan kita makakanood sa satuyang ginibong pag-solve sa problema. Ikadawang lesson po, mga tugang, sa Ebanghelyo niya to, si Jesus tinukduan ang mga apostoles na mas pahararumon ang sa indang pagtubod. From the book of Hebrews, faith defined as chapter 11, verse 1, faith is the assurance of things hoped for and the conviction of things not seen. Na dawaday niya to nahihiling ang sa tuyang tinutubod, may conviction kita na yaon ang Diyos. Na dawa minsan nagdudua-dua kita, ini ang sa tuyang pagtubod na igwang Diyos despite kan mga problema. Kaya, sabi ni St. Thomas Aquinas, and I quote, "To one who has faith, no explanation is necessary. To one without faith, no explanation is possible." Kung may pagtubod kita sa mahal na Diyos, di na kaipuhan magpara-explain. Basta nagtutubod kita, period. Though, ako pa nagkahelang, Lord, 5 beses na ako nagkikimo pa ulit-ulit, nagbabalik sa naanhelang ko. In a Catholic point of view, minsan, nagdududa kita sa Diyos. Pero sa paghiling kan sarong Katoliko, minsan, nag-iisip kita, dapat na ini, pasubli sa na kan mahal na Diyos ang buhay ta. Ang tunay tang buhay, kaibahan ang mahal na Diyos sa iyang kahadian. Yes, may problema kita, pero tandaan ta, ang buhay ta sa kinaban na ini, pasubli sana. Ang pinakabuhay ta, ultimate goal is to be with the Lord. Kaya, sa kinaban na ini, life is better when you cry a little, laugh a lot, and be thankful for everything we've got. At least magpasalamat kita, at least ngunyan, buhay pa kita. Magpasalamat kita, at least nahihiling ta pa ang pamilya ta. Kadakol pwedeng ipagpasalamat despite of these sufferings and problems. Taninhuli ta, ang Diyos mas dakula sa satuyang problema digdi sa kinaban. Finally, my dear friends, tulong ti an magayon na pabalon sa satuya ngunyan na Domingo, ika-19 Domingo kan ordinaryong panahon. And at nati, trusts. Magtiwala sa mahal na Diyos. Ikadua, take courage. Kung nagtitiwala kita sa mahal na Diyos, dapat mag-take courage man kita sa kinaaban na ini na igwang Diyos sa pag-atubang kan problema. And panghuri po, turn to Jesus. Na despite kan sa tuyang mga inaagihan, perming may paglaom, always turn to Jesus our sufferings, our problems, and our own difficulties in life here
on earth. Matindog po sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kaguranganta. Ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin irinubong, uminilig sa mga gadan. Kan katulungan daw na buhay liwat halay sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, sinututukaw sa tuo kan Diyos amang makaman. Haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. May pinakusog na pagsarig sa pagkamot kan Dios naan sa iyang pagtabang danay na harani, mapakumbaba kitang mamibi sa iya para sa tong mga kahagadan. Sa lambang pagarampo an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan. Orog na sa mga bagyo asin katibaada na inatubang kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magpusog ang satong pagtubod, asin magkusog kita sa pagsarig sa presensya kan Diyos, sa tahaw ni mga kahorasaan, sa araw-aldaw na pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat nin buhay, makadoong sa matuninong napailihan kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, maging mga kasangkapan kan mamumuton na pangataman kan Diyos, asin mga paradara kan ranga ni Kristo sa mga naghehelang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, mag-ugma sagod paman sa langit no nakapahingaloan sa presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para man po sa satuyang mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos, pamibion kan sa tuyang pamilya, idulot man po niya to sa Santa Misang ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan, dangan padagos na magutob kan sa imong banal na kabutan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po.
Paspasalat ni kami, buhay naming laan. Ininangin ay pakinggan. Naalay sa iyong buhay namin pagsisikap. Huwag nawang adlaman ang aming kakulangan. Handog kami sa'yo lamang. Kapuri-puri, kapuo naming mahal, O Diyos ng langit at sangkalupaan. Paspasalan ni kami, buhay naming laan. Tingin namin ay pakinggan. Tingin namin ay pakinggan. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo, mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga dinudulot asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo, kan samuyang kaligtasan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kaguranan, banal nama, Diyos na makakamana daing kasagwaran. Nakakagamiaw kami, nasa daing sukul mong kamurwayan, nasa sanggawad ka sa mga may kagadanan. Sa bagsikan sa imong pagkadiyos, at ang ani, itinagama mo ang bulong sa samo man sanang pagkamagagadanon, asin kun ano ani kinakapahamak kan mga nawara, iyo man an iniligtas mo sa inda. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, ang hukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sa good pa man, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog sa kaugmahan ni mga magkairiba, na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladanan at minadigdig, sa ngaran ka, kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot pinasaliban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Nagpasalamat, binaaki niya asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuhan niya maninkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao, sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo. Kan baago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad, kan mga kasalan. Ini, paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, ika'y itinapay. Asin Panginoon kan kalis, At pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. sa koda Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay, diwa, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay ba, kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong paghaharap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay, liwad, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kayaras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway, sa imo siring man, huli sa aki mong, si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibahan niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod yan Diyos nun na kaugalian, nangangahas po kitang magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdato ang kahadean mo,
sa mong kakanon sa arwala. Itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami gawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaharap. Maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nag-aahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Siring man ang kamulawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. Hansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Ari paggilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburnyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay pong mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magbati na rauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you. Ining pagsalakan hawak kasi lugo na sa Kristong kaguranan ta makadaralugod sa mga nag-aaw kanin sa buhay na daing kasagkoran. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan tinaman. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Awi kami ning katuninongan. Maluhod po. Uyaan kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada nan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
salong walang hanggan. Marapanin sa kapwa aming inakay, kagalakan sa nalulumay, katarungan sa naapi, at kanlungan sa bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang pinamay ng buhay pinaspasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Matindog po. Mamibi kita, kagurang nanan komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako. Magligtas lugod sa mo asin kami parigunon, sa ilaw kan sa imong katotoohan, huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po sa dikit na minuto para sa pasasalamat asin anunsyo. Ang parokya po, Padagos, na nagpapasalamat sa nag-o-offer kan sa indang atang. Ang nag-atang po kan nakaaging Domingo, August 2, 2026, iyo po sina Ronald Muruda, Rodelita Muruda, Trel Alde, Claire Borse, Raquel Bas, Tess de la Peña, Julia Fernandez, Andy Rodriguez, Rebecca Baguio, Nena Dumalagan, Mary Susan Olieta, Salvi Bitbit, Lau Ponce, Augusto Peñaredondo, Maria Jean Harukhok, Marlene Sales, Salve Contreras, Marieta Montisor, Sara Gurimbao, Leo Moruda, Lordelita Salaw, Leoneda Javier, Alden and Maria Teresa Bonot, Leonardo Moruda, Efren Cortez, Gaspar Peliogo, Roberto Valle, Gemaline Salva, Annie Montisilio, Nisita Bagyo, Felicidad Lee, Salvacion Manacob, Marilo Malate, Leonila Reyeg, Roslet Agapay, Eva Relion, Jackie Tolete, Elizabeth Mendoza, Marites Pano, Hob Tordilla, Josie Gabino, Menchi Arga, Salvacion Panibe, Napoleon Andal, Marne Panibe, Honesto de la Torre, Lori Cortez, Maria Cortez, Emily Rodriguez, Juliana Cortez, Denmar San Juan, Mary Ann Monreal, Leo Moruda, Marites Seya, Imelda Baguio, Girly Alde, Victoria Camo, Victoria Asuncion, Flor de Lisa David, Flora Celebante, Aida San Gabriel, Nancy Falcon, Romeo Manalo, Adrian Parpan, Lolita Onagles, asin Rosemary Cataneo. Sa maabot pong August 12 hanggang 21, 2026, iyo po ang Nobina kay Divino Rostro. Sa August 21 hanggang 29, 2026, Novena para Kina. Magkakaigwaman po kitang Maritime o Pluvial Procession on August 29, 2026, Saturday. Depende po sa oras kan taob kan dagat. Igwaman po kita ning misa pag abot digdi sa parokya, anticipated mass po. Salamat po sa padagos na pagsuporta sa satuyang parokya. Salamat po.
Matindog na po ang gabos. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamhan, anama, asin kan naki, asin kan Espiritu Santo, Amen. tapos na po ang misa, lakaw ka mo sa paggamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Sunday po sa inyo.